Tuan hi kan zir dingmi hi, cabu sung ta tla um i cule, YouTube lam i training an rak tuahmi pawl lak ihsin kha kanmai fellowship thawn an mil dingmi le kan hrang i ṭha dingmi ti lakkhawmmi ka si. A tam cu tam nasa i kan ṭheh man lo tla le khan, tawi zawng tete khan kan run zir ke. An run kuat zo i tawk ah khan, 10 si. A pakhatnak ah khan, ziang ruangah usher ah ka tel timi kha si ding, screen ka run share ding i, then, aw, nan hmu thei maw? Aw, hmu thei. Aw, hmu. Aw, hmu thei. Hmaisa khan Bible ka van share ke, kan zate na remcang le kan hmuh thei le a te tung maw? Tumter a theih ko. Na biakinnpi sung i ni khat um cu hmun dang i ni 1000 um hnakin a ṭha sawn. Ni 1000 um hnakin a ṭha sawn. Ka Pathian i innsangka cu mi ṭha lo pawl inn sung i um hnakin ka duh sawn. Lungawi, hitawk hi, usher thawi pehpar aw khan, kan hmuh theimi Bible ah khan a si. Usher timi a ra thawh dan kha malte kan van zoh ding i thuai ah khan hitawk ah khin kan hmu ding i, Latin ṭong an ti, ostiarius ti kha si, doorkeeper, sangka kiltu ti kha si. Cule, hlan, Old French ti dan ahcun usher a ti ti. Himi hi doorman, sangka kiltu ti thotho si. Khami si khan, usher timi kha kan run ti vivonak kha si. Sinan himi hlanpi ah David le san lai ihsin, biakinn sangka kiltu hi an rak um zo timi kha a hmaisa khan, kan theih ding kha thupi em em i cu lawng hman si loin, Pathian hnaṭuantu an si i, a hleice zet i an hrilmi a si, mi thupi zetzet an hrilmi a si timi tla kha, fiang tein kan hmu thei. A sim duhsan bik cu, hitawk ah hin sangka lo le tohkham pawl i ṭuanvo neitu tinak si, usher kha ti. Te, min pe ṭuan kan si. Ziang ruangah usher ṭuan ka duh. Ziang ruangah usher ka ṭuan timi te kha, a rei lonak dingah minung 20 kan um i nunau pathum, mipa pathum hrawng rel sehla ti. Ziang ruangah so hmin kan pek, kan ṭuan duhnak san bik timi te kha. Awle, awle. Kei cu biakinn i khi ziang so pulpit lam i mi vekin caan pe thei lo, pe ngam lo ka si khami tikah, hiti vek tal i ka rak ṭuan thei ka beisei i cumi ruang i Pathian rawngbawltu hiti vek tal ah ka ṭuan thei pang ah ka ti ruangah tel ve mi ka si. Ka lungawi. Mai tlin tawk hi Pathian hnaṭuan. Tio. Amen. Lungawi. Kei cu biakinn i ṭuan dingmi um tete tohkham rem le ziang tinkim, tuah ding a ummi, hruaitu pawl i fialmi tete ka ṭuan hin, Pathian rian ka si ti hi thinlung ah a um i, curuangah si usher ka ṭuannak san. Pathian hnaṭuan duh ruangah ti. Thlarau laksawng timi khi kan ngah cio i ti minung hi Pathian, dawtnak, piangthar kan si. Kei hi ka gift hi, hmailam mi khi Thuthang ṭha sim ti vek, hlasak ti vek khi a si deuh ding ka hmu hi vek, usher khi, ziang ka ti ding, biakinn i ṭulmi tete, mi hmuak ti vek, tokham rem ti vek khi a si mang tin ka hmu keimah in, curuangah khin ka duhnak. Pek awknak te. Ka gift si tin ka ruat aw. Lungawi. Tawk bik a si ti ka thei ruangah hi usher tun kum sung ṭuanvo hi, hnaṭuan hi bang aw lo cio i ka tlin phak tawk ti ka ruahmi ruangah si ka ṭuan. Kan no lai caan, kan ṭhat lai caan, kan vang lai ah Pathian hna kan ti thei tawk i kan ṭuan lo si le, ni hnuah ṭuannak caan ṭha kan hmu nawn lo ding. Hi bang vek mi khua le mi ram ah hnaṭuan in kan um i, tukum tiang amah Pathian kilkhawinak zarah fellowship tla amah Pathian in a rung ding i, tuisun ni ah, Kekal simi a dinmi sungah ti thei tawk Pathian a ram hrangah Ka no lai caan, ka ṭhat lai caan hi ka hmang ve ding si ka ti. Hika usher ti kum usher ah sak tim ti hnak si. Lungawi. Lungawi. Neta bik, minung pakhat. Keimah ka rel ding aw. Man nei zet i ka caan ka hman duh ruangah usher ah ka ra pe aw. Nei zet i ka nei ṭhat thlu i. A zate nuam tete suak ding si nan caan kha a um lo ruangah khan himi lawng a si ding i, cun a thuai kan zoh pe ding i, ziang ruangah usher ah ka tel timi kha kan theihfiangnak dingah cun a thuai ah hin an ra hmu thlu ding i, mipi pawl in hnangam ten ti, senrem ten le lungawi ten Pathian an biak theinak dingah bawmtu Pathian hnaṭuan ka si ti hi kan theihfiang a ṭul. Curuangah voi tampi ah amah le amah tla khi, usher hi niam deuh ti vek an ti. A tenau bik vek, tlan kan nei aw pang thei. Sihmanhsehla Pathian hnaṭuan ka si. Ziangahtile biakinn ra khawmtu pawl i an hmuh hmaisabik cu nanmah nan si, usher pawl kha. Sangka biakinn a sung an to hlanah khan nanmah khan lo hmu hmaisabik, curuangah nan thupi tuk timi kha, nan theih dingah a ṭul i cun Pathian hnaṭuan nan si. Pathian thangṭhat ding, Pathian biak ding a ratu pawl bawmtu nan si, mi thupi tuk nan si timi kha a hmaisa kha nan theih ding kha ṭul. Culen a thuai ah hin zianghmi ah ka hnaṭuan timi hi kan theih ṭul em em i, hitawkah zo pawl hnenah usher ka ṭuan ding ti hi kan fiang hmaisa a ṭul. Tahṭhimnak ah, hitawk ah cun mino hlir kan si. Cun hmun ṭhenkhat ah khua lam ah tlan kan dun le cu kum upa pawl tlan tam men thei. Cun nauhak ti vek tlan um men thei. Khami kha tui ka usher kan ṭuannak hmun kha zo pawl an tam bik timi kha kan theih hmaisat kha ṭul tuk. Cumi kan theih dan i zir khan, kan ṭongkam tla kha kan thleidang thiam ding. Mipi kan hmuah dan ah seh, tahṭhimnak ah kum upa lam deuh si le cu na dam ṭha maw ti vek tlan kan ti men thei ti, na sun ṭha maw kan ra cibai thei. Sinan mino si le cu, na va mawi ve ti vek kan ti, na thawmhnaw na va mil ve ti vek tla kan ṭongkam kha kan thleng thei. Cun, nauhak a si le cu a lawm tlan kan rat lawm thei ti, kan rat pan ke kan rat cawi kha vek tla kha thei. Curuangah khan ziangmi an tam bik tui ka ṭuannak ah timi kha, kan fiang ṭul. Curuangah Macau kan fellowship i kan zoh si le khan mino kan tam bik ruangah khan, mino pawl in ziangso kan duh timi kha, kan ruah cia ṭul. Khakha pahnihnak si, kan hnaṭuannak hmun kha kan fiang a ṭul. Cule a pathumnak ah cun usher pawl bulpak i theih dingmi pawl. Himi hi thupi tuk i, tuah tlan tampi nan run rel zo i tlunah a hleice mi kha kan theih tengteng kha ṭul. Jesuh Khrih vek i thulun, thuawih nun kha kan neih ṭul. Te, khami kha a te tuk maw ca hi? Te tuk lo, keimah cun. Tum thei deuh ahcun malte. Ale. A ci tum thei. Kan rak zoom mai ding. Aw, Jesuh Khrih vekin, thulun nun thuawih nun kha kan neih ṭul. Usher kha ti. Khami kha thupi tuk culen usher kan si vekin, tui kan sim zo vekin tohkham lam i hotu nan si vekin fresh takin ti, ti vervi ten phur hmel ti, cun hlim hmel tak i um ding kha si. Khami kha thupi tuk mithmai kha ti. Tui kan sim zo vekin khawm kan ra fei sangka nan um tikah nanmah kha kan lo hmu hmaisa bik. Cumi tikah khin, mithmai tla thupi em em i culen, phur hmel ti siamsi te kan rak um ding kha ṭul. Cu lo i khi me biau biau tio, mithmai ṭha lem lo, i hmuh khop hmel lo to vek kan rak um kha cun mi ṭhenkhat kha khawm phurnak tla hlo thei. Curuangah kan thupi tuk. Tahṭhimnak ah hitawk hnaṭuan kan si tikah kan hnaṭuan thawi pek paron dai tla kan bual man lo men thei. Sinan kan sam tal kha ti, mipa khal si le ungsi te thawn, gel te thawn ti vervi te tuah ding. Cun, ka rim sia lo ding, mi tlai thupi tuk ti. Ka rim sia lo ding, khami kha thupi tuk. Cun, ka tla, ti ha tla kha fai te tuah ṭul. Ziangahtile khan mi hmaiah kan rat hni, mi kan rat hmuah tikah khan kan ka rim sia cun, kan rat ṭop tuk ti vek tla si le cu khami kha ṭha lo. Cun ha var vervi ten ti, cu lo i a lang tuk lo sehla ti, ṭong rem lo tiang tiang i pi ke khai ti vek tla kha cu ṭha lo. Khami kha kan ralrin thiam a ṭul. Cun, thuamhnaw cei awk dan ah hin thupi em em i thuamhnaw hi, felfai tak le zaum tak ti, mi in hmuh men ihsin, hi pa cu a khawm ding si hi ti in theih ding kha kan cei awk ṭul. In sut lo ding nain hla ral in hmuh khale, "Aw, ni cu khawm ding si," ti mi in theih ding khan, kan cei awk thiam kha ṭul. Nunau si le hni te thawn te vek kan ti, mipa khal si le khuan khami te kha a thupi tuk thuamhnaw kha. Tahṭhimnak ah mipa si le cu bawngbi tet tuk ti vek ti, fit tuk ti vek tla kha kan hruh lo ṭha usher ah cun. Culen, bawngbi cing tuk ti vek ti, cing tuk tiah khin khi, kemit tlun tuk ti vek ti, kha vek tla kha cu a mawi tuk lem lo. Culen, paisa bawm, za le pai ṭhial ṭhial ti aw, lang nawn i paisa bawm pai ti vek cun dunglam i thil vek ther phah ti vek kha, khami kha kan hrial thei le ṭha, usher ah cun, usher cu, Kawl ṭong kan san si le, popo papa kan ti, thil tuah ṭul kum le vik vak ti tlan thei ding khan, khami kha thuamhnaw khal kha thupi tuk timi kha mipa sa nunau si le cu, khidam sang tuk bun lo kha ṭha. Ziangahtile nan vak sukso a tam tikah nan ke tla na thei, cun a bah ta nan bah thei. Mi kha usher nan ṭuan ni si le cu a mawi tawk te, boot a si lo hmanah, drauh nan hruh hmanah khan, sang tuk lo kha kan hruh thiam a ṭul. Culen, mipa, oh, sorry, cun make up dan tla kha ti, tahṭhimnak ah kan khawm ding, mi kan hmuak ding si tikah a mawi tawk ten ti, zoh mawi tawk te kha kan cei awk thiam ṭul, kan sam tuah dan ti vek tla kha, a cang thei tawk i kan ralrin ṭul. Cun, kawr hngawng kau tuk ti vek tla kha ti, nunau si le khuan khami tla kha kan hruh lo thei le ṭha. Ziangahtile mi kan cibai ding. Cun, usher kan si tikah, a voi hnih voi khat kan kun tlan tla ṭul thei kha vek caan ah khan, mi mit khamtertu tla kan si thei. Curuangah khan, kawr hngawng kau tuk kha kan hruh lo le ṭha. Cule mipa si le ṭhenkhat hitawk ah cun kan um lo i ti, tawhbawr ti vek, thlaih ti vek tla kha. Khi inn ah tai kham hrawng i tai hri thlaih ti vek tla kha um thei, tin celhnak ti vek tio, na ek coihnak tiang i thlaih thli thli kha, kha ti vek kha ti lo ṭha. Ziangahtile khan a awn cu khami kha kan vah silsil ti nawn tikah mi kha aa lung piatter, Pathian thungai ti vek kha rem lo ter thei. Khami pawl kha kan ralrin ṭul. Cule khan hitawk ah hin, perfume te hi hmui kha kan hman kha ṭha i, ziangahtile minung kha rim kha kan bang aw lo tikah khan, cu lo i rim nam hiamhiam ti, thlan rim nam hiamhiam ti vek si le cu khami kha mi ṭhenkhat hrangah, ziangahtile kan biakinn sangka khi a tum lo tikah hmun le hmun in kan cibai awk ṭul cu khami tikah khin, kan rim kha a thupi tuk. Zihmui kha kan hman a ṭha. Asinain a pin lele tuk kha ṭha lo lala. Tam lele tuk ti mi ṭhenkhat ke lo tlu ni sin, ti kap thlu kan um cu. Khi vek tla kha cu ṭha lo. I lu zin thei ti. Curuangah khin awm tawk ten khimi khi kan ti thiam ṭul, kan rim kha ti. Zihmui kan hman kha le khan tak tuk lo. Cun, mal tuk lo i kan hman thiam, awm tawk te kan hman thiam kha ṭul. Cun, tahṭhimnak ah tuah tlan usher kan ṭuan i duhdan ding tla hi kan nei men thei, hiti deuh sehla ti kan nei men thei, khami kha kan hotu hnenah kan sim ding. Kanmah te va tuah mai lo khan hotu hnenah kan sim ding i anmah khan thutluknak kan tuah ding. Khami kha bulpak hi kan theih tengteng ṭulmi si usher pawl in timi kha nan duh le himi link ka lo kuat leh ding, nan rak siar leh ding i ti. Khami pawl kha bulpak i usher pawl i kan theih ṭulmi kha si. Thuai ah kan feh hrih ding palinak ah. Tu cu group in ti, usher zate, usher mi zate theih thluh ding kha si. Ten a hun ti tum deuh ning. Ka ṭong a rang tuk maw? Rang lo. Rang lo. Cule, thleng lo mi um le khon in rak sut sal lo la ti. Usher zate kan theih ṭulmi tawkah hin mah le mah biak awk rero lo ding. Mi kha thupi tuk ti. Biakinn sangka nan ding i hna kan ṭuan. Khami kha nanmah le nanmah biak awk rero. Mipi kha hmuak man lo. Cule mipi kha zoh man lo tiang i kan biak awk kha ṭha lo. Khami kha kan ralrin ṭul. A thuai ah tlan a biak awk dan ding kha um leh ding i. A hleice in tu kan fellowship thawi pehpar aw i kan hrilmi si tikah khan kan fellowship i ra suaktu pawl hi a tlangpi thun sungkua cawmtu ti, sungkua i rinsanmi an si. Sungkua i upatmi zet an si ti kha kan theih ringring ṭul. Zo vekte, miti ṭiapṭi te an si hmanah khan sungkua i rinsanmi, sungkua cawmtu a si timi kha kan theih tikah khan upatnak thawi khan kan biak kha ṭul. Nu le rinsanmi hlir, pa le rinsanmi hlir, sungkua i thuronmi hlir kan si, an si timi kha kanmah hi tawkah kan lungput ah kan nei ding. Cutikah zo vek kan rat khal le khan, zo vek kan si khal le khan, bangran te khan kan rat hmuah thiam kha ṭul, kan biak dan, kan ṭongkam ziangkim ah khan timi kha hinah a thupi tuk. Cun, mi ṭhenkhat khi capoh ti vek kan hmang ṭheu ti, usher ṭuan ṭhenkhat khi hi tawkah tla nan um lo men thei. Khimi khi voihnih voikhat khi ralrin thiam ṭul. A ra khawmtu zate khi an hlim thluh lo timi tla kan theih dingah a ṭha ti. Mi ṭhenkhat cu ra suah hlan te i rualpi thawn to aw tla an um men thei. Tlangval thawn ra sinpi lo ra to aw tla an um men thei. Silole cu pi le pu thawi kawkawi i ra khawm tla an um men thei. Asile cu, a phunphun khua lam i boruak sia thei phah i ra khawm tla an um men thei. Cumi si tikah khan, mi rak capo lawng mei tla khi a ṭha lo ti kan ralrin thiam ṭul. A mithmai tla kan zoh thiam ṭul. Culen, a tlangpi thu in mino kan si tikah zo khat i kan duh ṭhehmi cu mawi ti hi kan duh ṭheh ti. Mawi ti hi kan duh ṭheh. Cutikah hin, hitawk a sen ah kan timi hi kan hmuah tikah khan na va mawi ve ti. Silole khan na thuamhnaw nan va mil ve. Asilole na eng mawi tuk tiin mipi kha kan rat lam thiam kha ṭul. Mino hlir kan si tikah khan. Sinain ka sim zo vekin a mi hmuahhmuah cu a si cuang lo, a chin i kha kan zoh thiam ṭul. A tam sawn kha cu khati kan ti tikah an lungawi ti. Khami kha ka lawng hi ti si loin, ziangahtile khan Sunday sun i khawm kan si tikah khin thuamhnaw sia bik hruh cu kan um lo ding ka zum lo. Kan neih sun lak i a ṭha bik te kha kan hruh cio tikah khan na va mil ve, na va mawi ve kan ti kha an phu thluh zo kha le khan. Cun, hnaṭuan hawl pek te ra thleng pek a si ahcun thuamhnaw nei lo ding, sinain neih sun te kha run hruh. Khami tikah khan na va mil ve, na va mawi ve kan timi kha an phu thluh thotho. Khami kha kan ti thiam tikah khan biakinn an luh hlan ihsin hitawk an lungawi. An lungawi, lungawi tein biakinn sung an luh tikah Pathian thangṭhat tla nuam ti. An phur tla an phur. Curuangah khan kha kan ṭongkam kha thupi tuk timi kha mipi kan rat hmuah i kan ṭongkam hmanmi te kha tawi te sinain mi lungawiter theitu ti. Khami kha kan hman thiam a ṭul i, cule mi ṭhenkhat si le cu rat cibai i titi ta ti, sangka ha tin khami tla kha ralrin ṭul. Midang ra lut rero dung ihsin, nang kha na rualpi ṭha pakhat kha na rat cibai, na rat be rero, khami tla kha ṭha lo ti, midang hrangah kan rat ṭha lo, kan ralrin thiam ṭul. Culen a thuai ah zo vek kan si khale ti, dinhmun sang maw, niam maw, mi thleng thar maw, mi zo vek kan si khale khan, bangran te kan biak kha ṭul. Khami kha thupi tuk. Kanmah kan ngaih lem lo mi a si hmanah khan bangran te kan biak ṭul. Thleidannak um lo i kan rat hmuah, kan rat cibai kha ṭul. Cu lo i, mai rualpi ṭha rat le hmuah khi, ringpi in bia ṭha te cibai, mi ṭhenkhat dung te ra fei biak lo ti vek tla kha ṭha lo ti khami ruang kan thleidan kha neih lo kha ṭul. Mi rat hmuaktu cun a hleice in sangka sir i rat dingtu, sangka hmai rat hmuaktu khan khami kha nan theih ringring a ṭul. Cule zokhal in an duh lomi cu tonak tet tuk an duh lo ti kan theih ṭul ti. Tonak tet tuk an duh lo i a sung tuk i to khi zohman an duh lo ti hi kan theih ṭul usher pawl in. Culen zokhal in a tlai hnuah ban in kaih nuar lo i hmaisa bik lam i va toter khi an duh lo. Curuangah khan ziangti so kan tuah ding ti le khan a thupi bik cu a thleng hmaisa sa kha hmailam ah khat tein kan toter ding. Khati hmailam i vun hruai ṭul lo ding khan. Tui kan biakinn i khati kan toter ṭheunak khi, kanmah hruaitu tla si, culen usher pawl i kan tlaksam ruangah si. An luh pek a thok lamah khan hmailam kha kan zoh lo, kan zoh lo tikah hmailam kha lawng. Leh hnu mi an khah thluh hnuah khan kan va toter ciammam kha. Mipi hrang khalah khan kan hnoksak si. Zin le fate tikah ti, kan lut suak, kan lut suak tikah khan mi kha Pathian thangṭhat tla kan dawnkham thei. Cule kan va hruaimi, kan vun hruaimi hrang khalah khan khami kha a sinpi tuk lo. Curuangah khan, cu lo a si le khan pharkap bik ah khan tonak a lawng. Cun hi lam a luhnak zawn ah khan mipi an khat, Khami an ke vun kan ih va luh tla kha har tuk cu. Khi bek ti va kan ret tikah ti a va luttu hrang khalah hmaisawng um tuk. Khimi si tikah khan a thok ihsi khan anmah in a sir bik ihsin khan an tauter ṭul. Khami kha hmaisawng ding um lo ih nan fial ding hitawk a kap in to aw, a kap in to aw ti kha nan fial ding ih leh hnuah khalah nanmah hrang khalah khati mi hmaisawng kha ṭul nawn lo dingah sangsang te luh thei ding timi te kha, himi hi thupi em em ih a hleice in kan biakinn thawn kan biakinn a tet tikah khan himi kan theih reng kha ṭul. Zohman in a sung tuk ih tlai hnu ih va luhter kha an duh lo, tet tuk ih to khal an duh lo, a hmaisa bik ih va hruai khal kha zohman an duh lo. Curuangah khan a thleng hmaisa cak ah hmailam ihsin khat ṭhekṭhek in kan toter ding. A nei ta kha dunglam ah ti khan himi kha, kan theih dingah a ṭul. Cun, voihnih voikhat khi mi ṭhenkhat khi an ra thleng tuan ṭheu ih tio. An ra thleng tuan ih rualpi rat hngak tla an um men thei. Khimi tikah khan na kiang te a ra to ding. Usher mi hmuahnak kiang a ra to ding. Khavek caan ah khan, kan rat biak kha ṭul. Mi thar tla an si men thei, thar lo tla an si men thei. Culo ih mah le mah lawng be aw rero ih kiangah, kan member pakhat mah lawng to ngiau ngi tla men thei khami kha. Tahṭhimnak ah Sunday tin na off maw ti, na ṭuan a remcang maw? Ti vek tla kha kan rat biak thiam kha ṭul. An nel ding kan um thiam kha ṭul. Cule hitawk ah hin thupi em em kan rak zoh leh dingmi cu usher cun tio tuihsun ah zo ha sermon ding timi kha. Cun zo pawl ha caan neitu timi kha kan theih ṭul, kan theih tum a ṭul. Tuihsun hi zoi sermon ha si, chairperson zo ha si timi kha bulletin hi kan rak zoh a ṭul. Cutikah tahṭhimnak ah voihnih voikhat sermon tu kha tlai men thei. Culole khan, solo tu tla tlai men thei khami tikah kanmah in hmailam ah kan va toter dingmi kha si. Caan neitu pawl hmailam ih tonak ummi ah khan ti. Khami kha zo ha caan neitu ding ti kha kan theih ṭul. Cun, culen tahṭhimnak ah kan dung tla kha a rei thlang, cumi ah khan hitawk ah hin, tawk ah hin Pastor Jackson kha a zarh hnihnak tin kha Bawipa zanriah um timi kha cu kan thei thluh ding ka zum ih ti ka run ngan lo hitawk ah. Khami tikah khan voihnih voikhat khi Pastor Jackson kha a ra to tum ih tonak um lo ṭheu. Hmailam tla khi maw? Bawipa zanriah lawng zem ding khan rat tikah tonak um lo. Ih dunglam ah ding ṭheu. Khi vek tla kha a zarh hnihnak si le cu nanmah usher pawl khan nan theih ṭul. A tonak ding kha a hmailam pakhat khat ah khan nan rak thiansak thei le ṭha. Cule a ra lut ding ih tlai hnu khal si le tahṭhimnak ah Bawipa zanriah pek ṭheh bannak hla sak lai ti vek ah tlan a ding men ding, khami a tonak dingah khan a to ding. Timi te kha, kan rak hminsin ke. Culen usher cun tin tidai innak khuitawk ah um ti, toilet zunpawng chiarnak khuitawk ah um, tissue pawl khuitawk ah an ret timi kha, khuat ti vek pawl tla khuitawk ah an ret timi kha kan theih le ṭha. Tu mi thar pakhat tla ra khawm ding ih nanmah kha lo sut ding, usher nan si tikah. Khami ah, ka thei lo ti kha ṭha lo ti. A mawi tla mawi lo tikah khami te kha kan silretnak, kan sil umnak ti vek te kha, kan hminsin ṭhat kha ṭul. Cun, usher pawl hi ti vak tam tuk ding a si lo. Himi hi a hmun dang ah tla an ti rero mi si. A tlangpi thu in tui ka sim zo vek khan, a theih a hleice in hmailam le dunglam hleh kar rero ti vek kha a ṭha tuk lo. Mi khawm lai ah a yung piatter theimi si. Thlacam lai le phei ah tla cun kan vak sukso tam tikah khan kha a sinpi lo ṭhenkhat hrangah khami kha kan hrial thiam a ṭul. Culen kan din rei tikah voi tampi ah khin thisen feh tla hman lo thei, voi hnih voi khat nai pakhat le khuai lai kan din ahcun khami tikah khan kha hiti khan kut kha kan tum phah phah ding. Tin, khimi khi thisen hrangah ṭha maw? Kan kut kan tum lo le kan ke khi a but kan hruh khal si le kan cangter phah phah ding kan ke zungpi ti vek kha maw? Khami kha dinnak bangin kan din rei tuk le khan kan tuah ṭheu dingmi kha si. Tu ahcun kan khawm rei tuk lo ih hmun dang ṭhenkhat tahṭhimnak ah, kawhhranpi cang ti vek ah tla cun khi nai pahnih pathum an khawm ih usher pawl kha dinnak an din ringring tikah khan an ke ti vek kham, kha vek tikah khan a kut kha tin kan tuah ṭheu kha ṭha ih culen, kan ke zungpi le kan ke pawl kha kan cangter phah phah, kan ke sung, kan but kan hruh le but sung an ti. Khami kha thisen feh kha hmanter, khami kha kan theih dingah a ṭha. Kha kha usher pawl ih kan theih ṭulmi a si. Khami ah khan thusut duh maw? Kan thleng a rang tuk ti vek teh. um lo ti. A tam deuh in nan cing king thluh lo ding ih nanmai ṭulmi te kha nan rak note men ding, nan rak lak men ding aw. Tawkah usher pawl ih umtlan dan mizia ding ti, ziangvek mizia thawn ha usher kan ṭuan ding timi kha kawhhran tampi an tuah dan le kan fellowship thawi mil dingin kan run tuahmi kha si. Mipi nel dingin ti, ṭongkam zaang vervo te um ding. Mi nel ding ih um thiam kha ṭha. Mi kan va biak hmai khi a voi tampi ah mi ṭhenkhat in tlawmlak ah kan neih ṭheu. Khimi khi si lo. Mifim pawl khin khi mi an bia hmai sawn si. Khi mifim ti dan si. Liang te le kan va ṭong, kan ṭongkam khi mi biak hmai kan hrehmi khi kan tlamtlin lonak pakhat si. Mi va bia hmai vervo awla a nuamtu cu nangmah a si. Awkam zaang vervo pawl khi maw? Cun an kiang um khal nuam. Culo ih lamzin ton awk khal le khan hmuh lo vek ih feh khi ol lo. Nanmah thawn nan tong dah maw ka thei lo ti. Curuangah khin mi in in bia hmai lo pang kei, in bia hmai seh ti vek thinlung kha kan nei lo ding ih, keimah in ka bia hmai ding timi kha a leng khalah seh, biakinn khalah seh, khami kha kan neih tengteng ding mizia si. Mi biak hmai kha hreh ding a um lo, khami kha mifim pawl ti dan si, mi ṭhangso pawl ti dan si. A hleice in sipuai tuah khalah awkam zaang khi thupi tuk, awkam timi khimi kha kan thei ding. A pahnihnak ah, kan ngaihsak ti theihternak ah ti kan va pan deuh ding. Tu tahṭhimnak ah sangka ah khan kan ding, hitin pahnih ah kan ding ih an ra ih kan dinnak kel ah ding loin karkhat te seh maw kha kan va pan ding, kan va hmuak deuh ding. Kan thei thiam maw mi kha? Khami karkhat maw, ni a um lo tikah karkhat te kan va pan kha, lo le kan va kun ih kan vun dawh kha, khami kha respect nak si. Mi kha a mak lo te bang nan kha, mifim pawl ih, mi ṭhangso pawl ih ti dan si, khami kan ti thei le cu ṭha tuk ding. Kanmah va hmuah. Cun tahṭhimnak ah khawm tlai hnu mi pakhat lawng tla kha a ra men thei, khami tla kha si le cu va hmuah. Kar hnih kar thum lai va feh va cibai maw? A tlai hrih lo ti vek ih ṭha te va ti kha, khami kha an hrangah khan a thupi tuk. Culen a tonak ding kha kan khih hmuh a ṭul. Khuitawk ah to ding timi kha, hi hmalam ah tonak tampi um lai timi nan kha si lo ih ti. A tonak ding kha kan thlun a ṭha. Cun, usher pawl hi mipi thlen fel hnu cun ti Pathian thu lam ih ruahnak pek ding kha thupi tuk. Tu ramdang cabu an nganmi ah tla khin usher ṭhenkhat khi, mipi um nawn lo khal le khan anmah te an rak titi ṭheu men. Sermon rero, Pathian thu mi an thangṭhat rero le annih kha usher cun si ko e, sinain dunglam ah an rak um men. Pathian thangṭhat nawn lo. Khami kha kan ralrin ṭul. Ti ding mipi an um nawn lo ti kan theih cun, tonak a um le kan tonak kan to ding ih Pathian kha kan thangṭhat ve ding kha si. Sermon ṭha te kan ngai ding. Cun, Pathian thangṭhat khal kha ṭha tein kan thangṭhat dingmi kha si. Culo le cu kan sung tuk ding kanmah kha ti. Khawm cu kan khawm ve tho, mi kan hmuak nain kanmah kha kan nun kha ro thei. Curuangah khan tonak a um le cu tonak a dunglam ah kan to ding ih Pathian kan biak ve dingmi kha si. Khami kha thupi tuk culo ih amah te a mi an um nawn lo khal le hmun khat ah to ih rak titi rero, rak vak kual rero si le cu khami kha zoh tla mawi lo ti dan tla si lo. Ralring ṭul. Cun, a panganak ah mipi pawl kha kan mithmai ringring ṭul, usher kan si tikah ti. Mipi pawl kha an sinpi maw timi kha, kan mit sir tein kan zoh phah kha ṭul. Culen a hleice in, a paruknak ah cun mithmai pan tein ti khami kha thupi tuk. Mithmai pan siamsi te kan rak hmuak ding kha thupi. Cule halang lo ih hnih dan khi um ti. Khimi khi kan thei thluh ding ka zum ih. Zoso van san sin ding. Hitawk cu a zum si rem lo ih ti. Halang lo nain mithmai pan te um dan khi. Hiti ka zoh si le, ni cu lungawi timi khi theih thei dan um ti. Kan hmur um dan in si maw? Kan ha cu lang lo nain ti siamsi te um khi. Khimi khi thupi tuk. Khimi kan ti thiam khi mi kan nehnak si. Khami ha kan langter tengteng lo hmanah khan kan mithmai sin, hi cu a lungawi timi kha mi in theih ding kha thupi. Culen, halang tla ih kan hmuah thei le poi lo ti. Hniphai ih hmuah kha ṭhat poi lo. Culen ringpi ti hnikur ka rak hmuah kha si cuang lo ti. Ti siamsi te kha a lungawi timi kha mi in theih ding kha thupi. A pasarihnak ah tu kan sim zo vekin, virvat ṭha zet kha ṭul. Cun cangvaih dan khalah si a ti, a i hmuh khop lo vek, i ti hnuanghno vek, i vah ti vek kha usher hrangah cun kha ṭha lo. Ti sual so vek kan ti. Khami kha usher kan ṭuan caan te si ahcun, kan hrial a ṭul, cule mawza tawi tuk ti vek tla kha ti. Khami tla kha kan hrial ṭul, culole mawza bun lo vek, ke but lawng bun ti vek tla kha mipa a si le cu khami tla kha a mawi lo, usher ahcun ti. Khami kha kan ralrin ṭul. A pariatnak ah, a tlun lamah tla an um zo i kan ṭongkam, kan cangvaih dan kha nel um zetin a si a ṭul, mi in nel ding i kan um a ṭul. Cun kanmah in kan va biak hmai kha kan hreh lo ding. Cun a pakuanak ah tokham ti, tonak kan pek tikah khan mi ṭhenkhat khi to duh lo an um ṭheu maw? Ti nan ṭuan zonak ah. Ti. Um. Um. Ṭhenkhat cu an duh lo. Ziangahtile khan khawm an ra feh hlan ihsin tonak nan khan nei cia. Mi ṭhenkhat khi cu kapte si le khan kapte ah khin khi duhnak hmun te kham. Himi lo ahcun toter an duh lo mi ṭhenkhat khi maw? Khua lamah tla nan um putar ṭhenkhat si le a ṭong te kher kher to duh kha sangka te kiang te vek a ti. Himi khan um i khavek pawl kha pahnih pakhat kan tong men ding tawk ah tlan khavek caan ah khan ṭongkam kha zaangfah ten timi kha kan hman thiam kha ṭul. Tunah to aw na ti a to duh lo ding. Khavek caan ah khan a zaangfah ten na ṭhawn thei pei maw timi kha zaangfah ten timi kha kan ti kha ṭha. Culo i hro lawk mai ti, usher si chin heng lawk mai kha ti kan ti le khan khami kha ṭha lo. A Pathian biak nuam lo ding. Curuangah khan mi rem te Pathian biak ding i bawmtu kan si tikah khan awkam nem te khan a zaangfah ten hitawk khan a ṭhawn thei ke maw ti. Tahṭhimnak ah tonak a sir a kap bik kha lawng in khatawk i va ṭhawn tonak tum khan a zaangfah ten va ṭhawn thei ke maw? Mi lun ah har tuk i ti vek khan awkam nem te khan kan biak kha ṭha. Culen kan ralrin ṭulmi kha na eng in um i an kawrban ti vek i ti, an dunglam ti vek i dirh lo ding. Khimi khi anmah kha an taksa dai lo kha ṭha. Minung kha maw? Zo vek an si kha le khan. Khimi kan ralrin ṭul. Mi ṭhenkhat khi ban vek in mi an dir cu. Khami kha kan ralrin ṭul cun a ṭhen si le khan liang vek tlan mi an kai tio, kawr ti vek tlan kai. Khimi kha mi ṭhenkhat in an duh lo. Khami kha kan theih ṭul. A zate cun si thlu lo men tei, dai khi an duh lo mi ṭhenkhat khi maw? Khimi si tikah kan hmailam i kan hruai khal si le khan kanmah kan feh hmaisa ding i kan dung in an thlun ding. Asilole an dung in kan thlun ding khami kha si. Anmah an taksa kan dai lo ṭha. Cun, tahṭhimnak ah na va lut ding i zin vek a rat ding tla na men thei, rat bia aw tla ti, khavek caan ah kha le zaangfah ten in kem thei ke maw timi kha, zaangfah ten timi kha, Mirang si le please ti, khimi te kha, kan hman thiam a ṭha. Cun, kanmah usher lala khal seh, midang fehnak kha dal lo ding in kan um kha ṭul. Kan biak awk caan khalah khami kha kan theih ṭul. Cun hitawk ah khan, tonak kan pek to duh lo, to duhnak nei cia ti vek kan um si le khan, an Pathian biak nuam lo tiang tiang khan, va force ti, nai va toter ding kha si lo i theihthiam men ding si khami kha. Awle, awle, na to mai remcang thotho ti, ti men ding si. An duh lo cing i kha va ti ciamam kha ṭha lo. Khami kha, ziangahtile khan mi ṭhenkhat cu khami a ra khawmtu lakah si ei pek thei, ka i that pang ding ti phan ruangah khatawk kap te to duh tla si men thei. Cun, mi ṭhenkhat si le khan, inn lam dam lonak ruangah mi lak i ruri pai lo ruang dunglam i zau phah i to tla duh tla si men thei. Curuangah ziang ruangah khatawk ah to duh timi kha kan thei lo cu. Cutikah khan, nai khami kha kan va fial lo ding kha ṭha timi kha a panganak ah a si. Imi tiang ah ziang ha bang nan thei. Ṭha zet. Tuah thei le cu ṭha tuk ding. Kan feh hrih ding aw, tu 11 kim zik hi. Culen, kan ti zo vekin a ṭul le biakinn ah tlan practical in kan tuah ding. Tu himi hi a thupi tukmi kha si, a paruknak hi ṭha zetin kan rat ngai ding i hand signs ti tio. Hand sign kha kut i piak awk dan kha si. Usher pawl. Aw, tawkah khan hand sign cu kan thei ti, tahṭhimnak ah phone ra ti tla le ti ti khi ti, khi ti vek i ti kha phone ra ṭong lo i kut i piak kha hand sign timi si. Cun hitawkah khan kan run siar ding, khawm lai ah mi kan hnaihnok lo i midang Pathian biak kan dal lo a ṭul, usher in ti. Cun vak tam tuk lo le ṭong lo in kan biak awk theinak pawl kha kan zoh tlang ding. Hitawk ah khan tahṭhimnak ah tu hmalam ah tonak um maw ti kan va zoh, kan ra kir sal, va zoh, ra kir sal, voi li voi nga kan feh tikah khan khami kha ṭha lo mi si. Cu ai cun, kan ti theimi cu, a thuai lamah khan a tel len ka thei. Ṭong lo in ti. Ṭong i thuk, thuk, thuk ti biak awk aiin hitawk ah cun usher kan si ahcun ca thawn sim awk kha thupi kan thiam a ṭul. Khami kha kawhhranpi cang pawl ti vekin an ti dan si. Ca thawn tiah hitawk ah khan a ṭhimnak ah biakkung ka run ti men ti. Anih kha zipper zip lo in ra, pengnak khan pa nawn in ra i zipper zip lo. Khami tikah khan, "Ai, na zipper na zip lo," ra ti lawk mai kha. Mawi lo cumi lakah tiah. Cutikah cate na ngan ding i thup te na va pek ding, na zipper na zip lo ti khan. Khami kha a hmuh ve ten zoh ding a tuah ding. Cun, tahṭhimnak ah, mi ṭhenkhat si le kor beh sual tio, kor a tlun ta bik kha a sangtu i beh peng tei tlei ra tlan men thei. Kha vek cun nunau si le hniling let ti, a thuai lam kha tlun lam ah veng ti vek tlan men thei. Kha vek an um a si le khan mi hmai va sim aiin cate na ngan ding i a sim duhmi kha na pek ding. Khami kha kan ti thei le cu anmai hrang tla ṭha. Mi lak i va sim awk ai cun tio. Mi kha usher pawl i kan theih ṭulmi a si. Culen a din dan tio, mipa din dan hi ra zoh i tawk ah hin a bia awk kha theih lo i hmailei i kut sih ding ti kha si maw? Kan hmailei ah khan hitin, kan kut kan ret ding, mi an um lo le ti. Kan ṭang hrawngah kan ret ding. Kan theithiam maw? Hmailei ah kut ret ding tin. Kan pum hrawngah tiah a let paih lo ding, cun dunglet ah kut sih lo ding, a mawi bik cu hmailei ah tin kan kut kan ret kha ṭha. Kan man caan ah ti. Cule nunau khal si le khami thotho. Nunau khal si le kha tin, kan ṭang te lo le khan a thuai lo ah kan ret kha ṭul. Mi kha mawi mi si. Cu lo i, thil vek, bulletin vek mek a phah maw tin, kut in nuai phah cu si lo le khan, thil a dangdang tuah, sam vek zut phah ti vek kha, khami kha fuh lo. Usher pawl cun nan kut kha a cang thei tawk khan hmalam ah nan ret ding. Khami kha thupi tuk. Cun, himi hi cu kan kan men ding i tio, kan hmang tuk lo ding i, Culen, panganak ta kan kan ding i paruknak. A paruknak ah hin, a ṭhimnak ah tuikar tla hi khuallian kan nei ding ti, Macau Bible tlawng i siaci si, doctor si. Kha vek caan ah khan speaker a ra lut, sermon tu ding kha a ra lut tikah khan kan kut zaphak kha lutlun i khai ding. A ṭhimnak ah tin tiah, tin. Thei cia maw? Ka lang thei maw? Lang. Tin. Lang. Sermon tu ding ra lut ti vek ka vun au tluak tlau kha a fuh lo ti. Curuangah tin kan kut kha tin kan ti ding. Tin. Cule a ṭhat tu kan biakinn thawi pe par on ti hmalam ah khan mipi hmalam ah khah hlan kha mi pakhat kha tu le le kiki ṭatumnak hrawngah khan ding thei awla ṭha. Ra vak a sunglam ra lut nawn lawn. Khami khan tonak kha ra zoh ding, hmalam tonak pariat um timi kha. Khami kha kan neih lo ruangah khan kha kan vah tam tuknak kha si usher pawl kha ti. Curuangah pakhat kha ra ding top ding i mipi kha zoh ding hmalam ah. Khami tikah khan dunglam ihsin khami hmalam i dingtu usher cun hmalam ah tonak paziat lawng lai timi kha zoh ding. Tonak paziat khitawk ah um timi kha a rak thei cia ding. Kha kha dung namah kha nan pehtlaih awk ringring ṭul, nan zoh awk ringring ṭul ti. Usher le usher kha nan mitmei awk ringring ṭul. Cutikah speaker kha ra lut ding. Tuikar ihsin tuah si na lo ti, tampi lo bawm ding. Hmalam ah tonak um lai maw ti, va zoh i ra kir sal i va zoh sal ti vek kha ṭul nawn lo. Nanmai hrang tla khan kha, mipi hrang khalah khami kha mawi. Lehlak kiangah pakhat nan ding ding i nan zoh thluh ding, nan zoh ding i, kha, sinan hmalam ah khat thluh zo si le cu ṭul lo kha tawk kha din kha ṭul nawn lo. Dungah nan um lai, um hlan sung kha, kha ti nan um ding. Khami kha ningzah ding pakhat hman um lo. A sir te, bizukap te nan ding ding. Cule speaker ra lut tikah khan dunglam ihsin hitin run lo ti ding. Tiah, in. Khami run lo ti le cu speaker a ra timi kha nangmah den thei sin. Cutikah a tonak ding kha nan rak ruat cia ṭul. Cu lo nan rak ruat cia lo ve, nan rak ṭhawt lo ko ti vek ti kha a mawi lo, dotu hrang khalah khan ka nuam lo tuk. Ruang khan kha a hmalam i umtu kha dunglam na vun zoh ding, dunglam in ti an lo ti ve te khan, speaker a ra timi kha, sermon tu ding a ra lut ding timi kha a theih cih ding i, tonak kha na rak timtuah sak ding, a tonak ding hmai na rak ding ding i, na kut in na rak piah ding. Khami kha thupi tuk. Culen, hitawk ah hin a pasarihnak hi thupi em em i kan rak zoh ding i, tui ka ti vek, kan ti vek khan hmalam ah khan pakhat kha tui si khan nan um thei le a ṭha i, hitawk ah khan tonak a um maw ti aw, hmalam ah tonak a um maw ti kha nan vun sut duh, vun au awk ding le khan khawm lai si sin pi lo tikah khan hand sign kha ṭul thlang. Hi, khami ah khan, tidan tlangpi ti, khami cu duhduh i phuah theih nain an tidan tlangpi kha hitin an ti tio. Kut khan a ret ding i voi thum na herter nan tin. Khami kha hmalam ah tonak um maw tinak si mai. Hmalam i dingtu khan dunglet khan a vun zoh ding i a dung ah khan pakhat a ding ding. Sangka kiangah pahnih maw pathum si man ding, dungah pakhat ding ding. Khami khan hitin a lo ti ding. Khami khan a vun zoh ding nangin hmalam i dingtu khan tio. Hiti lo ti le cu tokham a um lai maw tinak si mai. Anmah kha rat kha ṭul lo. Na kut zung tung ding i na hmai, na hmur zawn hrawngah tin tin a lang thei dingin kha. Cun tahṭhimnak ah zapi ding tla in dinter worship caan ah khan khami si le cu a ongnak fehnak zin ah khan khami lang thei ding khan nan din ṭul. Hmalam i dingtu kha le khami zin i si vun lang thei ding kha khami tikah khan nan ti thiam kam tin. Khami kha, aw, kan theih dingah ṭul tuk aw. Cule khan mipi hrang tla khan a ṭha i nanmai hrang tla khan va sokso kha ṭul lo ding. Khami kha voi thum nan herter ding. Khami kha tonak um lai maw tinak kha si. Cun tonak kha tahṭhimnak ah pakhat a um lai a si le cu pin si mai hmalam i umtu khan ti na vun ti men nang. Ya, pahnih um lai, pathum. Na vun ti ding minung pathum kha run thlah men na dung ihsin. Panga si le, panga. Paruk si le khan, ti khan. 10 lai um si le cu ti khan ti men na. Thei thiam te, khami tikah khan, nanmah tla kha, awlsam te khan, hnaṭuan tla khan nuam ding. Cun, panga tiang si le cu, kha ti khan si, panga, cun paruk tlun si le cu kut hnih khan a hman ṭul ke. Ti, cun tokham tampi a um lai, ti nan duh si le cu, tonak kha 10 ai tampi a lawng lai, tampi a lawng lai ti duh le cu, kehlam kut kha ti, vorhlam kut tlangah din ti ding, a kiangah khan. Ti kha si mai. Hmalam i a dingtu khan hiti lo ti le cu, tonak kha tampi um lai, 10 ai tam lai tinak si. Khami tikah khan hmalam ah ti rero ding si mai. A kut kha nan zoh ding, khami kha thupi tuk. Khami kha kan theih ding ah khan ṭul. Culen a hleikhatnak ah tokham a um nawn lo, hmalam ah full ṭheh zo si le cu, ti ti men nan si mai. Tia. Cross tuah men ding. Lo le ti tlan, rei lo te maw? Ti maw ti men, na hmai te kha nan um ṭul hna ti maw tia la kha mi kha cun tonak um nawn lo tinak si mai. Hmalam ah khan mipi kha fehter ṭul nawn lo, va zoh sal kal ṭul nawn lo. A lawngnak zawn ah khan nan umter men ding. Kan thiam kiam khami kha. Thiam. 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 Khami kha kan thiam le cu tampi in bawm thei ding a hleice in, biakinn tumpi ti vek ah cun kha vek hand sign thiam lo le cu kha sinpi lo. Walkie talkie ti vek i ṭong le khan midang kha aa yung piat thei cu ruang khan kha hand sign kha thupi tuk khami kha kan thiam ṭul. Culen, tidai an tahṭhimnak ah hmalam i dingtu kha an ngai khuai lai ding zo i ti tla hal. Ti tla hal le cu khami tikah khan ti tla an ti thei. Dunglam i a lo zohtu kha nan zoh awk ringring kha ṭul maw? A dunglam i pakhat dingtu le a hmai kha. Ka ti hal tuk le ti tla an ti men thei. Khami si tikah a ra ding, a lo thleng ding nang tidai na ve in na. Nannih ya kha vahsan ti vek kha ngah lo ti, minung a full zo hnu le cun na tonak ah nan to ding nan khami hlan sung, mipi kha hlan sung kha cu, nan ti ti vek hal le cu ti kha nan piah ṭul. Tahṭhimnak ah emergency um ti, emergency tiah usher sawn kha maw, nanmah sawn kha emergency um. Tahṭhimnak ah a zun suak tuk ti vek tla um thei. Cun a zun pah tuk ti vek ti, emergency tuk i a leng suah ṭul ti vek tla um si le cu, An ti dan tlangpi kha maw? Hitin khan an ti tlangpi. Hitin a ti le cu, ka emergency tuk a leng ka suah ṭul tinak kha si. Hiti a ti le vete khan a dung ih ta kha cu a hnen in a va pan hngal ṭul. Pan ding anih kha leng a suak nan. Culen a ra suah si le khan na dinnak ah ding ning lo le khan a lo thleng sal ding. Khami te kha nanmah ten hmin sin awla a ṭul le khan in sut le sal awla ti a sign pawl kha ka lo sim le sal ding ih khami kha thupi tuk thleng ka ṭul tinak kha ti. Asilole khan emergency hman si lo ih tahṭhimnak ah cau tuk tla si men thei, hmailam ih dingtu kha khavek si le cu vorhlam ban kha ti top ṭul si mai. Hiti le cu ka cawl duh ti kha si ko. Ka ding thei nawn lo tinak kha si ko. A hmailam ih dingtu khan maw? A dik ah cu hmailam ih dingtu khan kha an sign kha na theih ṭul ih a hleice in dunglam ih dingtu pakhat le hmailam dingtu pakhat kha nan biak awk thei kha ṭul kut in khan. Himi si le cu in ra thleng aw, hitawk ah ka um thei nawn lo ti kha si ko. A dai tuk tla si men thei, hlum tuk tla si men thei. Khami kha ṭul. Cun, tahṭhimnak ah tidai tivek tla a bung asilole khan, khawm laitu ah a luak tivek tla an um men thei. Khavek tikah khan usher leader kha kawh ṭul a si le cu, hitawk ah khan ti kha ti ding si mai tin. Na vorhlam kut kha hmailam a si ti lo ti le cu usher leader kha run ko aw tinak si ko. Curuangah khan usher leader pahnih kha kawh thei ding khan khimi projector kaihnak cabuai sir te khan tokham pahnih um ih ti. Khami kha nanmah in luah men awla caan nan neih lo ahcun kha khatawk ah to awla an ṭul an lo ko mai ding khatawk ah khan. Hiti nan ti le cu leader kha ṭul tinak si ko. Te khami kha kan hmin sin ding. Cun, tahṭhimnak ah tuah thosal tla kan nei tio. Thosal tla um ding hmaikar le khami ah khan rawl tla ra thleng asilole khan, chuyi pawl kha packing tuah ṭul tivek a si le cu hmailam ih um lo le na rualpi na kawh duh si le cu an hnen ih va feh kha ṭul lo. Khami kha na vorhlam kut khan ti, ti na hna. Hitin ti men awla, himi titi kha thil tawlrel ding um tinak si mai. Khati ti na hmuh cun na va pan cih ding ih a lengah rawl a thleng maw pakhatkhat um tinak si mai. Mi kha kan hmin sin ding ti. A hleice in hmaikar ah nan hmang cih ding khami kha. Chuyi tuah ṭul lo le rawl a thlen caan ti vek ah khan. Hiti a ti vete khan aw lengah bom ṭul um sinmi kha kan thei ding. Khami hand sign kha hleice in thupi. Khami ah kan fiang lo mi maw? 11 a kim ih. Um lo. Zan khat ih zirh dang ahcun a caan le cu tam deuh ih te ka vun pek hrih ding aw. Hitawk ah cun, bom ṭul tuk ti, hmailam ah na neh nawn lo, minung kha a bur a bur in an ra, asilole khan nangmah ih umnak ah khan tonak tivek tla kha sinpi lo tla um, a rem aw lo, a buai tla an um men thei khavek caan ah khan, a hleice in bom ṭul ti, toilet feh dawk ṭul poimawh um si le cu, kutzung kha ka pen hnuai ah a peng zawng ih herter ding ti ti. Kha si mai. Tin. Cakpi na herter le cu ra lo lio, na bawm lo lio tinak kha si ko, rualpi pawl kung i dil kha si ko ti. Na bawm uh, ka neh lo ti kha si ko. Cun a thil ra thleng ih nangmah lawng tla na tuah si le cun neh lo le cutin an ti men ding. Na vun ti ding ih khawngsawng kha na vun kau ding ih, ti na ti le cu khawngsawng khan a neh nawn lo si timi kha. A hleice in kha leader khan sign pawl khan theih ṭul. Sign lo biak ih ziang so si ni ti, aa maw si ni ti le cu. Ziangkim kha sinpi lo ding. Culen, himi hi thawhlawm khon kha cu kannih kan tuah lo ih, a ṭul lo ih tio. Hmun ṭhenkhat ahcun usher khan kha thawhlawm an kong ṭheu. Hmun khi tu Singapore Fellowship tla khi usher pawl si khong ringring. A hlu khi man zirmi pawl hmuahhmuah ihsin atu chung ten khan kan on lai ih, mi hi kan rak zoh ding ih, Sorry. Pakhatnak ahcun usher cu, tokham rem ti, ziangkim timtuah a si tikah khan tuante biakinn thlen ding kha si. Khami kha thupi tuk. Cun tuante na thlen thei lo ding a si le cu hotu hnenah sim tengteng ding. Khami kha, respect awknak tla si, a ṭulmi tla si. Tahṭhimnak ah group pakhat ah minung panga nan um le cu, tokham rem khi ol ve lo cu. I sangpi vun thlak tla kha cu a hleice in nunau hrangah tla cun pakhat lawng ti thei ci si lo. Mipa hman kha ol lo. Kha vek si tikah khan minung panga te lawng na um tikah khan kha 12 le khuai i lut thei ding khan cu nan kim ṭul. Khami na thlen man lo ding si le khan na group leader kha na vun sim ding. Asilole cu nan hotu na vun sim ding. A hotu khan a lo bawmtu tla kha a run ruat men thei ti. Le amah kha tuan tein ra ding i, khatin a lo bawm ding. Khami kha thupi tuk kan sim awk ding kha ti. Cu lo i sim aw lo i, minung pathum lawng bang takin a ṭuan i, nannih tlai hnu na luh tikah khan a ṭha lomi cu na ṭuanpi pawl nanmah karlak ah khan kha rem awk lo na um thei. Annih an rat bang tuk zo nang le tlai hnuah ti sual sal in a rat men tikah khan, mi kha ṭuanpi pawl hrangah khan kha a ṭha lo i ṭuanpi an lo paih lo ding mi maw? Kan fellowship a si le cu 12 le khuai i kan thlen kha ṭul usher kan ciah ni ahcun, kan tlai ding si le hotu sim ding, culen hotu a thupitnak em em hi tawkah khan tui kan lo kan zir vek khan ti, hmalam i umtu kha ṭul thlang ding ruangah khan kha Khami kha a hleice in group hotu ti, group hotu khan a zem ding. Zo in, bulletin zem ding ti, minung pahnih kha bulletin zemtu na ret le cu hmalam ah pakhat, cun, dungah pakhat a ding ding. Sign pektu ding kha. Cule nang hotu kha, cu a remremnak i bawmtu khan a si mai. Zo cu, cutawkah a um ding timi kha hotu, group hotu i ṭuanvo si khami kha, nan zem kha ṭul. Nang hmailei ah ding aw, nang hitawk sangka kiangah nang titi khan khami kan zem ṭul. Cun, kan thawk hlanah khan a hleice in 12 le khuai nan luh si le cu nan ti hlanah khan rei lo te kha thlacamnak rei lo te neih lawk kha ṭha ti. Nan ti man le cu minute 1 hman rei cuang lo i kha. Ziangahtile mipi pawl thawn hmaiton aw ding, bia aw ding, mipi pawl rian ding nan si tikah khan, Bawipa, thinheng thei ka si ti, thinsaunak in pek aw ti vek tla kha thlacam sak awknak kha nan neih thei le ṭha. Cun, tuitawk ah hin usher pawl hi Pathian biatu pawl bawmtu lole Pathian bia ding i ra kan si ti hi, kan theih ringring a ṭul. Curuangah khan hmailam ah dan a um zo. Kan ṭheh ve tein, Pathian thungai lamah khan kan hna kha kan thawng ding. Tonak a um le tonak te kan to ding i Pathian kan thangṭhat ding. Khami kha thupi tuk. Cun, kan fellowship i kan ṭul em em cu a khawmtu zaten thleidan um lo i zohkhenh ding kha ti, rat hmuak ding kha kan fellowship ah a ṭul. Culo i mah rualpi lawng ngaihsak hleice, mah khuapi lawng rat hmuak ti vek tla kha a sinpi lo. Mi kha kan ralrin ṭul. Cun a khawmtu pawl hmin sin ti, mi paziat an ra khawm timi kha, mi kha bulletin um le cu bulletin kan zem ding i khami hleinu kan siar ke. Cun a um lo si le cu ṭha tein minung paziat kan khawm timi kha felfai tein usher pawl le kan theih ding kha ṭul. Cun, pakhat le pakhat ti ka sim zo vekin kan zoh awk ti, a hleice in hmalam i umtu le dunglam i dingtu kha kan zoh awk ringring ṭul. Culo hmalam ihsin sign an lo piah rero i dunglam le rat fur tuk mit sing i khi ban phar i thla, khi hla rat sak ti vek si le cu sinpi lo. Na hmalam tu hna kan sinpi lo. Culo le cu hmalam dunglam ihsin sign an lo piah tonak um lai maw? A run lo ti, tin an lo piah rero. Khami tikah kan hmalam le rat fur tuk dung le run hoi lo ti vek si le cu kha fuh thei lo ding. Cutikah khan khami kha nan pawh awk tuk ṭul, khami nan zoh awk rero ṭul. A netabik ah usher cu kan tlai lo kha ṭha i, cule phone tham tla kha ralrin ṭul. Mipi hmuak kan si tikah phone tham phah rero si, phone bia phah ti vek si tla cu a sinpi lo khami kha. Mi kha a netabik dot a si, cun a netabik kan thleng i tu cu. Nahin khawm ṭheh i kan ṭuanvo. Nang pawl cu khawm ṭheh kan ṭuanvo timi kha van zoh ding i, cun kan ṭheh ding. Ti maw mi kha, sangka ah mi a rat hmuaktu khan mipi kha thlahnak rak tuah ding si. Mi kha kan tuah thei dah lo. Thla kha ziangahtile khawn tu rualpi inn tla kan va leng tikah in thlah tikah ziangtluk in so a nuam ti. Cun mi inn kan va leng tikah zan ṭhawl ah ti sangka tiang in thlah khi a dang tuk. Ra khawm Pathian a thangṭhat an si tikah khan, kannih khal Pathian riantu kan si tikah a ra khawmtu pawl kha mi kan rat hmuah vek khan khawm ṭiak ve tein sangka kan rat ding ding i ti. A lengtu ah kan ding ding i kan fehnak zin tet deuh ruangah khan sun ṭha uhla ti, ei thaw uhla ti, va nuam uhla ti kan rat thlah kha thei le ṭha tuk ding khami kha. Culen a sungah khan minung pathum an um lai, pathum khan a tonak te kha ṭul ṭul khan a rem ding. Pahnih lo le pakhat tal kha cu mi kan rat thlah thei kha ṭul. Khami kan ti dah lo nain kan ti thei le cu, tampi mipi thinlung dah thleng ding ka zum. Cun, a mipi rang zate an suah theinak dingah ti, tonak kha simsiar lo li kha ṭul i, kan suah caan khi a caan le rei thei tuk i, curuangah hin usher cun bannak thlacam vete khan dunglam i tonak hleice bawk ah ṭhat lo li, i ti fel lo li dunglam kha zin kau dingin, cule sangka tla kha pahnih on top ding khawm banah cun suahnak kha pakhat lawng si la cate tuk i ti. Khami kha pahnih khan kan rak ong top ding i, khatawk khan kan rak thlah hai ding mipi kha. Cun, cule mi pakhat hmalam i dingtu khan pangpar le a retnak kha kan ti fel kha ṭul. Kan fellowship te caan khi kan nei mal thei tuk ruang khami kha ṭul i, cun a ṭhen khan tokham mipi an suah ṭheh fel khan pahnih khan an ra bawm ding i tokham ret fel kha si ke. Cun, a ṭhen khan hnawm ti vek ti. Pangpar ret ṭheh khan hnawm a tum deuhmi kha bulletin a ṭhen cu yibu, yikhuat ti vek tla khin an iang lo ṭheu i khami pawl kha kan ti fel ṭul. Cun, tahṭhimnak kha phone theihhngilhmi tla um men thei, paisa bawm ti vek, a phunphun tawh ti vek, bilu kat ti vek, bus kat ti vek theihhngilhmi um le cu hotu hnen i pek ding si. Hotu kha tawkah, biabiak le biakkuang an um i anmah hnenah khan nan pe ding. Khami kha cun ṭuanvo nan ṭheh. Khami kha a thupi tuk. Cun, a can thei le cu hotu khan kan ṭheh fel hnuah khan nan tlun hlanah voikhat te khan thleh ta sehla ti. Fel lo pang maw timi kha, timi kha kan ti thei le ṭha. Timi kha tuizan i kan zirmi le kan fellowship hrang i ṭha bik ding ti kan tuah kha rak iang lomi kha si. A neta bik ah usher hi Pathian hnaṭuan ropi mipi riantu kan si ruangah phur tak le lungawi zet i ṭuan ding kan si timi kha si. Cun a neta bik ah cun Kolosa tumpi 3 fate 23. Cun nan tuahmi ziang khal minung hnen i tuah vek si loin Bawipa hnen i tuah vekin thinlung takin tuah uh timi kha, Baibal kan relmi kha si. Kha hmuah kha si. Tek rung pe ta duh. A tlai zo nan. Tuizan i kan zirmi pawl hi ti kan nih Laimi tam cun cu, kan tuah dah lomi kan zir tikah hin kan ning rak ṭheu a tam cun cu kan si. Nan tuizan i kan zirmi tete kha, tuizarhpi hin tuah thei rori kan zuam ning, kan hlawkpi zet cio ding ti ka zum. Keimah rori khal a tampi ka hlawk i kan zaten kan hlawkpi zet ding ti ka zum. Tuizan i kan zirmi pawl hi a zaten rori in kan cinken thei tawk, a tak rori a thei ning tu lawng si loin a tak rori a tuahsak theitu kan si thei kha zuam cio sehla ti kha ka rung sawm a duh bik a si. Tampi ka lungawi pastor pa zong a ta kan fellowship dinhmun thei bik tu a si. Tuizan ah kan tuah kan sakmi dik tak rori ta tampi lungsim lungzir i kan zaten kan thei cio ding i lungawinak tampi a parah tla kan nei. Pathian in himnak thar in hmailam caan ah kan fellowship hrangah kan ṭawl sinsin i i hruai theitu si theinak dingah tla Pathian in hrangah suahnak tampi rung pe in ngei hram seh. A parah tampi kan lungawi. Tu cu biakkuang nangmah in thlacamnak lawng thusimnak nei awla kan cawl ke cu. Si. Ila thla kan cam ke cu. Bawipa kan lungawi, tuan caan ah, kan zirmi pawl, kan nih usher pawl, i tuah ṭulmi pawl hmuahhmuah tla hi tuah zir thawk pek kan si, kan ning tla zak, kan ral tla hrut nang si nan, na rian ka ṭuan a si, na rong ka bawl a si ti thinlung kan pu i ralṭha tak i, kan ṭuan theinak dingah nangin ralṭhatnak in pe in fimnak khal in pe aw, tiah kan lo dil. Hmailam caan kan ke kan kar lai vivonak ding khalah duhdawtnak thawn pakhat le pakhat theihthiam awknak tawnnak thawn ke kan kar theinak ding khalah, ka Pa nangin hin run hmang hram aw. Kan sayapa, kan pastor pa i hmurka tla hmailam caan khalah hmang vivo hram aw, tiah kan lo dil. Tuan caan i kan zirmi hmuahhmuah tak i hmangsuak theitu kan si theinak dingah nangin kan nunnak lam in hruai hram aw. Na kut thianghlim sungah kan nunnak caan tang ngaimi ziangkim lo hlan in in runtu Bawi Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian.